Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski gagn drwa konsom bann medikaman kom Kanova pou gagn maximum plezir avek enn nou partner? De lapar de Giotto. Alor, donk, kan ou pe koz partner isi, toudabor, Lislam, avan ki nou koz konsernan permisibilite servi bann afrodiziak oubien bann medikaman ki amelior rapor intim, toudabor, nou bizin spesifie, se ke sa, a kondision nimero 1, se ke sa rapor intim la pe et fe ant enn epou e so epouz selman. Lerla, deziem kondision, si medsin la finn donn clearance ke sa medikaman la, li pa pou fer zot ditor, alor, dan se ka, si enn koup pe pran sa pou amelior zot relasion intim, pena okenn mal, parski pena nanye de haram dan sa kiksoz la, okontrer, rapor intim, se enn drwa di partner, resiprokman, vedir ke se swa pou enn epou oubien pou enn epouz. Alor, donk, se enn drwa. Si nou pe servi bann mwayin ki legal, ki pena nanye de haram e ki pa fer nou ditor pou kapav amelior, pou kapav fer respekte sa drwa la, alor se enn kiksoz ki louab, ki pena okenn mal ladan. Kestion swivan. Ena enn koup, apre 14 an maryaz, misie la inn al kontan enn madam non mizilman. Li pe donn divors so madam marye, pa talak, koz li ena zanfan, kouma li pou kapav ale vini. Ou kapav donn mwa enn explikasion lor sa problem la? Jazakallahu khairan. Alor, kestion ki se poz, kifer li pe demann ou divors? Alor, pou li al marye sa non mizilman la, vedir sivil. Alor, donk, sa li pa konsern fatwa serye direkteman, ou bizin get ou fami. E maryaz sivil, ironikman parlan, parfwa li kapav vinn enn proteksion pou enn madam. E maryaz sivil, li kapav vinn enn proteksion ki demin, sa misie la, li pa abiz, kouma nou dir, se enn lironi. Alor ke nou ena bann alternatif legal, halal. Me maryaz sivil, dan kontex, li kapav azir kom enn sekirite, enn mwayin de sekirite, ki demin, misie la pa met ou deor, pa, vedir, pa expilse ou depi ou lakaz. Sa vedir, ou bizin get bien atansion ki ou al kas sa maryaz sivil la, e so lintansion, se ke demin, li marye sivil avek sa deziem la, apre li met ou deor, e ou pa gagn nanye. Alor, ou bizin get enn avoka ki kapav konsey ou dan sa kote la, eski dan ou ka, ki motif deryer sa insistans pou li, vedir li pou divors ou sivilman, malgre ki li ou pou res dan so nika. Dezieman, konsernan lapoligami, lapoligami, alor Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fankihu ma taba lakum minan nisa", marye bann madam ki interes zot, marye parmi bann madam ki interes zot, mathna wa thulatha wa ruba, de, trwa ou kat, me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, fa illam, vedir seki si ou pa kapav fer zistis, fa wahidatan. Alor donk, alor marye kom enn sel. Donk, maryaz, poligami, e li kondisionel a plizier fakter. Nimero 1, fodre ou ena din. Fodre ou ena din, parski maryaz, sirtou poligami, se enn akt dadorasion, vedir ke se enn preskripsion reliziez. Alor donk, fodre ou pratik relizion. Fodre pa ki ou enn kelkin ki ou pa fer namaz, ou pena nanye de islam dan ou, me selman, kan pe koz poligami, lerla ou vinn mizilman. Vedir, nimero 1, se fodre ke kelkin ki pratik larelizion ki fer, parski si enn dimoun li pe respekte le drwa Allah, drwa d'Allah, alor definitivman li pou respekte drwa de bann kreatir. Nimero 1. Deziem, fodre li ena le sans de responsabilite. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, finn mansionn le sans de responsabilite. Allah dir, "Wa la tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama." Napa donn bann idio, bann iresponsab, larzan ki apartenir a sa bann iresponsab la, zer li plito zot lame zot. Kifer? Parski bann la pa pou konn zer zot larzan. Alor donk, si larzan nou bizin met dan lame bann dimoun ki responsab, nou pa kit dan lame bann iresponsab. Alor donk, koman se fait-il ki nou kit enn madam dan lame enn zom iresponsab? Bizin ena le sans de responsabilite. Mem pou enn madam, aster pou plizier madam. Bizin enn sans de responsabilite, ki ou konn ou devwar, ou konn bann drwa de sa bann madam, et cetera. Alor sa se deziem. Trwaziem, ena enn fakter, vedir finans. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Selwi ki kapav pran responsabilite maryaz avek tou sa ki inklir dan maryaz, ikonpri le depans, et cetera, alor ki li marye. Selwi ki pena le mwayin, pena lakapasite finansier, et cetera, alor plito ki li gard roza, ki li zene. Alor donk, si enn madam, enn misie, Li pena mwayin pou marye enn, li pa sipoze marye. Me aster si li pe al marye de, eski nou ena le mwayin pou kapav marye de? Parski azordi, se pa enn kestion de maryaz, li enn kestion de, vedir, depans. Depans de lakaz, li kout, vedir la, li pou kout lao 30 000 a 40 000. Sirtou si ena zanfan, sirtou si dimoun malad, sirtou si ena bann lezot depans, sirtou si ou pena lakaz pou ou, ou pe lwe, et cetera. Alor donk, maryaz poligami, li halal an islam, me li pa a la porte de tou personn. Petet lor 100 dimoun, petet enn, petet lor 1000 dimoun, enn ki kalifie islamikman parlan pou marye. Alor donk, ou bizin gete ou ser an islam, eski ou misie, li kalifie pou marye avek enn deziem madam? Deziem, ou bizin get enn avoka ki fer li pe insit ou pou al kas maryaz sivil. Personelman, mo dir ou, vedir fer, pran prekosion avan ki ou al delavan avek sa kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, 46 an, mo marye sivil. Mo ti pe servi nom mo misie, aster mo finn tande ki pa gagn drwa, lor mo kart idantite, ena mo nom mamzel osi. Ki pa gagn drwa. Lor mo kart idantite, ena mo nom mamzel osi. Donn explikasion. Alor, sa se enn fos persepsion, dapre sa ki bann avoka finn inform nou, se ke li pa enn kondision kan enn dimoun li marye sivil pou ki li sanz so surnom. Parski sanz surnom, se enn form, se enn fason pou ki nou disrupt le linie familial. Parski azordi, dan kontex Moris, nou apartenans familial, nou retrouv li, nou dekouver li atraver nou surnom. Me si nou fos nou surnom, nou sanz nou surnom, alor donk, a la long, nou pou, vedir, nou pou perdi dan nou lien familial. Se pou set rezon ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa haramun alayhi al-jannah", Jannat vinn haram lor selwi ki atribie li a enn lot ki so papa, alor ki li kone. Wa huwa ya'lam. Fa haramun alayhi al-jannah, Jannat haram pou li. Alor, dan kontex Moris, nou pa gagn drwa, vedir, fos nou surnom, sanz nou surnom, mem akoz maryaz sivil. E kouma nou finn dir ou, li pa enn kondision reelman, dapre version bann avoka. E mem ki enn dimoun li marye sivil, si li pe bizin marye sivil, li pa enn kondision ki li sanz so surnom, li kapav gard surnom mamzel. Me kouma nou dir, se ke nou ena enn alternatif a maryaz sivil ki ena mem pouvwar ki maryaz sivil, se le kontra de nikah, le kontra de maryaz ki fer kot enn avoue. Alor donk, ou kapav, si ou interese, ou kapav vinn get nou, nou kapav prepar enn dokiman, lerla ou fer avoue la, sertifie sa e adapte li avek lalwa ki nou ena dan Moris, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo pe tande bann group trwaziem az pe dir ki zot finn vinn get seve le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan bann dimoun pe aport seve la, zot pe lir for for, tou dimoun inn gete, inn gagn fler roz pou amenn lamezon. Ki vedir sa, Sheikh? Korek sa, sa ki zot pe fer? Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Yafia. Toudabor, seve di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se enn kiksoz ki sakre, ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so personalite mem, li sakre, so lekor, li sakre. Alor donk, se enn kiksoz ki tre presie, seve Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sof ke pena nanye ibadat dan, vedir, dan seve la. Nou pa servi sa pou fer ibadat, nou pa servi sa kom enn pouvwar mazik, nanye, me kouma nou dir, se enn kiksoz ki ena blessing ladan, biensir. Me lakestion ki se poz, azordi, dimoun, li enn kiksoz ki li pa koni de tous, se ke azordi, dimoun servi Allah, vedir pou extrok dimoun larzan, pou extor larzan depi dimoun. Koz manti lor Allah akoz larzan, koz manti lor din akoz larzan. Alor donk, kot sa bann dimoun la finn gagn sa seve la? E bizarman, tou sa bann seve la, kot sa sorti laplipar, sort dan Lenn. Sort dan Lenn, sort dan Pakistan. Pourtan, berso di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se Madina, se Larabi, sa la peninsil arab. Alor, ou pa trouv okenn seve, okenn tras. Wi, dan Turki, posibleman, parski Turki, sete, vedir lanpir ki ti pe pran responsabilite tou sa bann pei mizilman. Li posib ki dan mize de la Turki, ena sertin bann vestiz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, me kat kwin sime, bann dimoun pe vinn ek bann seve. Apre, pe pretann ke sa apartene a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, li enn kiksoz ki doute. Alor donk, kiksoz ki ou ena dout, abstenir, e sa, se premie kiksoz. Vedir ke, posibleman, for probabilite, se enn kiksoz ki fos. Parski si vreman sete, vedir, seve di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pou al aporte tou bann dimoun dan kwin sime. Li ti pou enn kiksoz ki petet dan mize, oubien dan posesion bann lerwa, dan posesion, vedir bann lotorite islamik. Nou pa dan bann posesion de sertin bann dimoun dan kwin sime, vedir bann ti dimoun, bann ti miadi, et cetera. Dezieman, mem si sa sete seve di Profet sallallahu alayhi wa sallam, alor donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ni bann sahaba pa finn montre nou pou nou fer sa bann sistem, zet fler roz, amenn fler roz, sa se bann inovasion, e li kapav vinn dan enn form ki pli grav ankor. Alor, abstenir avek sa, pena pou al get sa bann seve la, parski posibleman, vedir 99 poursan, se pa seve di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, Larabi Saoudit inn dir lalwa ki enn madam gagn drwa al fer oumra e mem hadj san mahram, enn madam gagn drwa al toutsel dan enn group. Mo ti anvi kone eski li permisib dan Lislam. E toudabor, nou redir li e nou pou kontign dir li, nou, Lislam, li pa baz lor Larabi Saoudit. Nou pa swiv Larabi Saoudit e nou pena nanye a fer avek, vedir, dan Lislam avek Larabi Saoudit. Lislam, se Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Biensir, Larabi Saoudit, la péninsule arabe, li ena enn plas tre, vedir, inportan dan listwar islamik. Laba ena Haramain, ena le lieu saint, ena kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena listwar islamik, le berceau de l'islam trouv laba. Me selman, nou din, li pa dirize par gouvernman saoudien, ni par bann sheikh saoudien. Nou din, se Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si demin, nou, inshallah, nou swete ki zame ariv sa, si demin, Larabi Saoudit koumans ador idol, pa vedir ki Lislam, vedir finn legaliz idol. Nou pena nanye a fer avek lapratik de bann dimoun. Nou din se Koran ek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si Larabi finn fos lalwa Allah, finn fer halal vinn haram, haram vinn halal, finn fer, vedir, vwayaz enn madam san mahram permisib, me kone ke nou lalwa, lalwa Islam, li finn dekret sa haram ziska Yawmul Qiyamah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhi mahram." Enn madam napa gagn drwa vwayaze eksepte avek so mahram, enn pwin, se tou. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn garson anvi marye avek enn tifi Bengali, e tifi Bengali la, so paran, li pa Moris, kouma nou sipoze fer sa nika la? Donn enn explikasion. Jazakallahu khairan. Toudabor, sa ou pou bizin kontakte bann responsab dan so pei. Alor, bann sant islamik dan so pei, pou kapav verifie eski sa madam la, se pa enn madam marye, toudabor, oubien eski li ankor dan nika, oubien enn madam, li ena zanfan, oubien ki so sitiasion dan so pei, ou pa pou kapav konn sa ou, ni par telefonn, ni nanye. Se enn sant islamik, oubien se atraver bann dimoun ki, atraver lanbasad, ou kapav fer enn demars, oubien ou al sir plas, ou verifie. Lerla, si ou finn trouve ki madam la, li enn madam lib, li disponib, lerla kapav fer nika la. E kouma fer nika la, si apre ou finn fini verifie, fini konfirme ki madam la, li elizib pou marye avek li, lerla ou kapav fer li par video conferencing avek le detay, se ke ou kont verifie atraver telefonn, ou met, vedir WhatsApp, ou fer li, vedir live, e de lot kote osi parey, tou bann temwin asize, bann dimoun asize, ou isi, ou asize isi. De lot kote, ena de temwin, avek papa la, vedir papa la so konsantman, isi osi parey, e anmemtan, paralelman, ou kapav verifie ke sa video la, li pa enn video trike atraver enn call telefonn, atraver enn call telefonn diskret, ki ou kapav kont verifie, lerla, ou kapav fer li, inshallah, par video conferencing, si tou korek. Kestion swivan. Salam aleykoum, inn gagn enn mwa mo'nn marye, mo misie pa kontan frekant mo frer, li pa koz avek, enn an mo'nn marye, alor li pa kontan koz avek li. Kan mo frer vinn lakaz, li ignor li konpletman. Sa pe kre enn distans dan mo maryaz, akoz mo kone mo frer pa'nn fer li nanye. Mo misie dir ki mo frer inn mal parl avek li, me li pa pe dir ki'nn dir e ki'nn arive. Mo frer inn demann li pardon, tousa. Me mem la, mem sa, li azir koumsa. Ki ou konsey mwa? Mo'nn sey koz avek mo misie, me li fer boukou koler kan koz mo frer avek li. Mo pa kapav pa frekant mo frer akoz li. Alor sa, vedir konfli relasionel, toudabor nou bizin asize koze. Li pa enn kiksoz ki nou kapav koz avek ou frer, oubien koz avek ou misie, vedir separeman. Nou bizin kapav fer zot rezone. Ninport ki problem li sirmontab. Ninport ki problem ant dimoun li sirmontab avek lagras d'Allah, avek enn bonn volonte. Alor donk, bizin asize koze, lerla nou kapav kone ki profonder sa problem la ete. Petet ena kiksoz pa neseser ki ou misie pe bizin dir ou tou kiksoz. Pa bizin, ou frer pe dir ki linn fer osi. Alor petet, kan nou, vedir, konfront enn a lot, vedir, avek tou bann, vedir, bann prinsip ki bizin, petet apartir de la, nou kapav konn rezon de sa konfli la. Lerla, inshallah, nou kapav met enn akor. Me si apre sela, ou misie insiste pou li pa frekant ou frer, be ou bizin swazir ou, eski ou anvi res avek ou frer, vedir dan so lakaz, avek ou belser, oubien ou anvi res dan ou lakaz. Savedir, ou'nn marye, ou bizin gard ou lakaz. Alor donk, li pran so responsabilite devan Allah. Alor, ou kapav kontakte ou frer atraver telefonn, ou kapav koz ar li kan ou trouv li lor sime, oubien kan ou al kot ou mama, ou pa bizin fors ou misie pou koz avek li. Sa se so drwa, si li pe, vedir, li pe kontign dan sa, avek sa mantalite la, li pou al reponn kot Allah, me ou, ou ena le mwayin, pa neseser ki ou frer vinn kot ou. Si ou frer pou vinn kot ou, pou vinn disturb ou lakaz, fodre pa li vinn kot ou. Me selman, kouma nou finn dir, nou bizin koumans par reyini e nou sey rezoud sa problem la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Islam dir ke selebrasion Halloween, vedir ki Lislam dir lor selebrasion Halloween? Kouma Larabi pe fer fet Halloween? Jazakallah, de la part de nos sœurs, de nos frères Fahim Serali. Larabi fer Halloween, li ador idol, li sanz larelizion, e sa pa mo problem an premie, e sa pa problem personn, parski nou pa swiv Larabi. Pou nou pa swiv Larabi, enn pwin se tou. Me selman, sa ki nou pou dir, se ke nou din se Koran ek Sunna. Nou reper se pa Larabi Saoudit. Ankor enn fwa, bann frer, bann ser, nou reper se pa Larabi Saoudit. Sa ki nou bizin fer, nou, nou bizin fer dua. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala gid sa bann dirizan la, met iman dan zot leker, met lafreyer dan zot leker, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid zot, sanz zot. Me si Allah subhanahu wa ta'ala trouve ki zot pa pou sanze, ki Allah avans zot, ranplas zot par enn ki meyer. Sa ki nou bizin fer, nou pa fer dezord, nou pa kre dibri, e nou pa kre, vedir, nou pa koz kiksoz ki pa sanz nanye, nou pou kritike, ki sa pou sanze. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz zot, nou fer dua ki Allah donn kouraz sa bann oulama la pou ki zot koz laverite. E ena pe kapav koze, ena pe per, ena pe inport sa, zot, zot konn zot sitiasion, ki Allah donn zot kouraz pou zot, vedir ordonn lebien, anpes lemal, ki Allah sanz sa bann dirizan la zot leker, fer zot gagn iman, me si Allah trouve ki zot pa pou sanze, ki Allah ranplas zot, si Allah subhanahu wa ta'ala trouve ki sertin bann dimoun ki ena konesans, ki pe gard zot silans, zot silans pe vinn traizon, ki Allah sanz zot, ranplas zot par bann savan ki pli meyer, inshallah. Kestion swivan. Nou plant legim pou fer vant, nou vann, kom par exanp, 15 roupi pomdamour a enn dimoun, e sa dimoun la, li vann li sou pri ki li mete. Me sa dimoun la pa pey nou kan nou fer lavant avek li, me li fer apre kelke zour ou swa semenn. Eski li korek koumsa pe deroule? Si ou ti kapav donn enn konsey. Alor, sa tip de vant, par exanp, mwa, mo pran pomdamour avek enn planter o kredi, lerla mo al vann li, kan mo fini vann li, mo gagn mo larzan, lerla mo vinn donn li so par. Savedir, mo pran li 15 roupi, par exanp, mo pran pou 15 000 roupi pomdamour, kredi, mo al vande, lerla mo gagn, dizon, 30 000 roupi, lerla mo pran 15 000 roupi, mo retourn, mo donn sa propriyeter la. Pena okenn mal ladan. Pena okenn mal, apel sa bay'ut tawarruq. Ena de form, nou pa pou rant dan le detay. Sa li bann kiksoz ki tre konplex. Apel sa bay' at-tawarruq. Ena de form. Alor sa, se enn form ki pena okenn mal ladan. Me ena lot form ki ena diverzans d'opinion, nou pa pou rant dan le detay. Kestion swivan. Salam aleykoum. Le cryptocurrency et Bitcoin halal, de la part de nou ser Farishma Najurali. Toudabor, ser an islam e frer an islam, nou trouv boukou dimoun poz kestion, eski toudabor, nou demande eski zot konpran mem ki apel cryptocurrency, ki apel Bitcoin, ki so bann inplikasion, ki so danze, kouma fer li, kouma nou, vedir, nou fer mining de sa cryptocurrency la. Eski dimoun okouran de tou sa bann kiksoz la? Sa se premie kiksoz. Bizin okouran, nou pa fer enn kiksoz san ki nou konpran se kwa. Dezieman, kone, frer e ser an islam, ki cryptocurrency, li ena diverzans d'opinion, ena boukou bann, vedir dilem lor, vedir, kot nou statie nou vizavi cryptocurrency. Alor, valer di zour, nou dir meyer abstenir. Meyer abstenir ziska ki tou vinn stab, ziska ki tou vinn stab, ziske la, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdi." Selwi ki evit bann kiksoz ki doute, li finn protez limem, li finn protez so din ek so loner. Abstenir ziska ki tou vinn kler konsernan cryptocurrency. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone eski misie gagn drwa inpoz lor mwa ki mo oblize met long rob. Mo kone ki mo bizin ekout mo misie, me eski li gagn drwa met lord ar mwa konsernan tou ti zafer initil? Par exanp, pa les mwa ouver lafnet, ni ouver rido akoz vwazin, rann li kont konbien larzan mo ena, et cetera. Ena de kiksoz ou finn koze ladan. Nimero 1, ou misie pe inpoz lor ou met long rob. Se pa ou misie ki pe inpoz lor ou, se Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبص، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن." O Nabi, dir to bann madam, to bann tifi e bann madam, bann krwayant ki zot met zot jilbab lor zot. Savedir sa lord pou kouver, met enn long rob pou kouver ou lekor, se lord divinn sa. Se pa lord ou misie. Savedir ou pena swa. "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة." Enn krwayan ek enn krwayant, zot pena okenn swa. "إذا قضى الله ورسوله أمرا", kan Allah finn donn enn lord, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord, "أن يكون لهم الخيرة من أمرهم", ki zot ena le swa. Zot pena swa kan Allah donn enn lord. Kan Allah dir ou oblize fer sa, ou pena swa. Kan Allah finn defann ou konsernan enn kiksoz, ou pena swa, ou bizin obeir, sinon ou vinn rebel devan Allah subhanahu wa ta'ala. Par kont, sa deziem parti ki ou pe dir la, eski ou bizin ekout ou misie? Wi, ou bizin ekout ou misie dan tou kiksoz ki ena lobeisans, dan tou kiksoz ki amenn pou stabiliz enn maryaz. Savedir enn madam, li ekout so misie kan so misie pe ordonn li lebien, pe ordonn li lobeisans. Li ekout so misie dan bann kiksoz ki konsern relasion, vedir relasion konzigal, vedir bann drwa, vedir ant misie madam. Misie ena drwa lor enn madam, enn madam ena drwa lor enn misie. Si misie la pe interpel ou pou respekte so drwa, ou bizin ekout li. Oubien pou ki, pou sa menaz la deroul korek, alor zot finn fer bann rules, internal rules ant zot, alor li pe rapel ou pou respekte sa bann drwa la, ou bizin obeir. Me enn trwaziem parti, si aster li pe ordonn ou, li pe inpoz lor ou bann kiksoz ridikil, alor ou pa gagn drwa ouver lafnet. Me sa, li vinn enn problem, kouma ou pou ouver lafnet, ou pou mor. Parski bizin lafnet pou gagn, vedir, oksizenn pou kapav lasam pa toufe. Me ou ouver lafnet, me selman ou pa al met ou figir dan lafnet. Ou ouver lafnet, ou les ler rantre, pena okenn mal, li pa gagn drwa, vedir vinn dan sa lextrem, vinn koumsi, kouma dir, enn paranoia. Alor donk, tansion dimoun pou louke, biensir. Si ou pe kapav gard ou lafnet, ena rido ki, vedir bien, vedir rise, pena okenn mal. Alor donk, ou bizin kone enn zis milie. Kan ou misie pe ordonn ou lobeisans Allah, ou pa rouspete, ou pa reziste. Deziem, kan ou misie pe demann ou pou respekte so drwa, ou bizin respekte, kouma osi, li si li bizin respekte ou drwa. Si li pe donn ou enn bon konsey, ou bizin pran li. Me si li pe koz kiksoz ki ridikil avek ou, ou bizin montre li ke sa, li pa form parti dan so drwa pou ki li fer ou viv kouma enn dimoun ridikil. Alor, ou bizin konn fer lekilib, ena kiksoz ki ou kapav ena rezon, me an zeneral, ena boukou kiksoz ki ou pa pe koz bien la, dan sa sitiasion la. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun li gagn kas kom kado pou laniverser, eski li andrwa servi sa kas la oubien li haram? Si enn dimoun, li pa pe fet so laniverser, enn dimoun pe vinn donn li enn kado laniverser, li bizin refize. Li bizin refize. Alor, si li refize, li mie pou li. Me si arive, par exanp, so mama pe donn li enn larzan, li kone li pou refize, so mama, vedir pou fer problem ar li, oubien pou kas relasion ar li, ena bann dimoun, zot ase konplex. Alor, si ou trouv dan sa sitiasion, oubien ou fini gagn kado dan lakaz, li fini ale, kouma ki ou pou fer ek sa kado? Ou pou zet li, non? Ou gagn drwa servi li. Si li donn ou enn larzan, si ou pa'nn kapav retourn li sa pou enn rezon, oubien lot, dan ninport ki fason, ou pa'nn kapav retourn li, ou pa'nn kapav repous sa kado la, alor donk ou santi ou anbarase, ou kapav servi li, pena nanye de haram dan sa sitiasion la. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.